әлемдегі қол концерті. Азия дауысы 1993 жылғы сайысының гран-при егері, Монголия мемлекетіне еңбек сіңірген артист, ғасырлық озат эстрада жұлдызы Сара. 19 жылдан кейін Қазақстан Республикасында құрмет көрсетуі. Бұл концертке монголиялық жас эстрада жұлдыздарының маңдайалдыншысы Наса қатысады. 2012 жылы сәуірдің 21 жылдызында Алматы қаласы студенттер сарайында 19 сағатта ойналады. 2012 жылы сәуірдің 23 жылдызында Астана қаласы Конгресс холда 19 сағатта ойналады. Монголия мемлекетінің еңбек сіңірген артисі Сарын Туя 19 жылдан кейін Қазақ еліне.